Inuusuttuaqqamigooq nakuarsuartaqaleqaagut. Juulleriartornerani inuit ilaasat uippakajaarneq misigisarpaat, immaqalu aamma ulluinnarni aqqutissiuunneqarnissaminnik pisariaqartitsisarlutik. Taakku qulequtsiullugit Illeq decembarip pingajuani toqqaannartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani isersimalereerput angutit isumannanngitsorsuit, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Taakkua pulaarnerannut peqqutaasut tassaavoq kalaaleqaterput inuusuttunnguaq nunarsuaq tamakkerlugu inuusuttuaqqat nukittuniunneranni normu tre-nngormat. Aallartippallaannginnitsinni nakuarsuartarput pillugu takusaqalaassaagut. Aqqalu, nunarsuarmi nukittuneqqusaateqataanissanni maanngaanniit aamma unammilluarnissannik kissaappatsigit, takutitsilluarna, illersorpatsigit. Aqqalu, Lukasenip Pajuk. Novembarip naalerpat Skotlandimi World's Strongest Teenimut peqataanissat ingasak. Uuma sapinngilat ajugaasinnaavutit, uanga upperivallaarpara taanna. Pissutigalugu takunikuusakka uku videot, taavalu kommentarerpassuit atuarnikuusakka. Ima nipaqaramik illit nukittunerpaajussutit nunarsuarmi inuusuttuaqqani. Qassinnarnik ukioqarpit, taamanna kivissinnaavat. Tapersersorteqarputit ataatat allallu kammalaatitit. Uagut. Ai, nunatta illersussavatit qanorluunniit. Ingerlalluassaatit, ai, sapinngilat. Taamaammat malinnaaffigissavatit, qilanaarnaqaatit assut. Nukartaaraluunniimmi assorussuutit. Usornaqaatit nakuunniuttorsuarni World's Strongest Teen taakkununnga ilaaleravit. Assorussuutit, assorunngikkuit angasaqarunnanngilatit. Nuannisarina, taanna pingaarnerpaavoq, nuannisassuutit. Nuannertorujussuuvoq unammeqataalluni. Kisianni qanoq nunarsuarmi nakuunniuttuni ilaalluni misigaluni. Nuannisarina, illersorpatsigit, imaluunniit illersorpakkit. Assut. Aqqalu, unammilluarina, takutikkit kalaallit qanoq nakuutiginersut. Ila. Torrallakkiuk, assut. Lukasen, unammiffissaq nallileqaaq. Pissanganaq. Illersorpatsigit tamatta kalaallit. Nalunngereerparput unammissutit sapinngikkutit, misilereerpatit. Pissanganarsuartussaavoq soorunami unammisaleqqaarluni taamaattarpoq. Naarleqqajaalluni sukuivi kisianni sapinngereerakkit ernumassutissaqanngilatit. Illersorpatsigit, unammilluarina. Aqqalu, unammiarnissaanut aningaasaliisut, sponsoriusut, qujanarujussuaq. Tassa taamaalilluni piviusunngorsinnaanngorpoq unammiarnissaa. Qujanarujussuaq. Taavalu nuanneq. Maanna isersimaqatigaakka nukittoorsuit Allan Juul kiisalu Kim Ujarak. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Kisianni immaqa ilisinninngaanniit nukittunerusoqarpoq ilaa. Tassa aana Aqqaluk ilumoortumik. Tassa Aqqalu Lukassen Skotlandimi nunarsuaq tamakkerlugu novembarip naanerani inuusuttuaqqani nukittuneqqusaanermi normu 3-nngorpoq. Angusaajuna qanoq annertutigisoq? Ingasarulorpoq, imaammat mittussaagatsigu nunarsuarmioqatitsinni siullerpaarpaasumik normu 3. Tassami oqaluttuarisaanermi taama annertutigisumik angusaqassaartigisumik inuusuttuaqqamik takutitsivoq. Kalaallit Nunaat sassartippaa taamannak. Torrattorujussuuvoq, pikkunartorujussuuvoq, taavalu aamma tanngassimaarnartorujussuulluni kalaaliulluni. Taannartaa normu 3 ingasarulorpoq. Ata siullerpaamillu unammiarluni. Siullerpaarpaamillu unammiarluni aatsaat takutitsilluni angusassai killerupput. Pilersaarutaanikuugaluarpoq maani unamminermi Kalaallit Nunaanni peqataaqqaartussaasoq. Kisianni unamminera siulleq Skotlandimut unammiarnera taanna assorujussuaq torrappoq. Ja, tassa illit sungiusagarivat. Atagu inuttaa immaqa attaveqarfigeriarutsigu. Uatsilaannguarooq. Kakkaammi normu 3-nngornera aamma kusanaq. Ja. Tupaallannalaarluni. Tassa oqarnittut siullerpaarpaamik ilaavoq. Aatsaavissuaq misilippaa sassarluni. Taava takutitsilluarnera taanna tassakku. Taava uku eqqaalaassavarput aamma nunarsuaqqatitsinni normu ajugaasoq tullialu siunissaat, taartissaat nakuarsuarnut, aajuku piareerlutik ilaareerluni kalaaleq. Taanna torraruloorpoq. Sivisuumik pissangassutigereernikuugatsigu takusalereerlutigulu ukiuni kingullerni nukkakkiartupiloornera Aqqalup, tassani neriuuteqarnarnikuuvoq assorujuk kalaaleqatigut aamma killeqarnikuugamik uani timersuummik peqataasartut, tassani qujanartumik taanna tapersersorteqarpasilluarami aamma angusarissaarnissamut taakkua pingaarnerpaasaramik qujanartumik massakkut angusaa assorujussuaq kusanarpoq. Qanoq sutigut takusinnaanikuuiuk taamatut angusarissaarneq? Inuusuttuaraalluni nukkakkiartupiloornerup nalaani kivittakkat qaffasittorujussuusinnaa-, uanga nammineq aamma tassaniinnikuugama siuariartorneq sukkasoorujussuunikuuvoq. Tassani potentiale ersereertarpoq. Killiffiit sumiinnersut tassani Aqqalu assorujussuaq ersarereernikuuvoq inuusutsigaluni taama nukittutiginera. Aap. Tassa illit ungasianiit siunnersorterivaatit, sungiusaasorivaatit. Qanoq sungiusaaneq ingerlattarpit? Tassa taakkua qaammammut, qaammatikkaarlugit programmi sanasarpara. Aqqalumut tulluarsarlugit ukua kivit pisinnaasarerigaata, sumiiffiit paasiniarluaqqaariarlugit qaammat siulleq misiliutaaqqaarnikuuvoq kisianni ersarissiartorluni taava qanoq sapinngitsiginera. Suli tassami. Suleqatigileqqammerparput aatsaat immaqa qaammatit pingasut pajaat massakkut sungiusagarivara tassami programmiliuttarlugu. Neriuppunga aamma siunissami taakku ingerlatiinnarumaarigut, pissanganartorujussuugami siuariartornera Aqqalu. Taamatut ungasiani sungiusaaneq imaluunniit qanoq qanimut sungiusaaneq suut assigiinngissutigivai? Massakkut allaaneruallaanngilaq, uanga massakkut aamma taakkua misilittagaqarfigisorujuugakkit, sungiusaasoqarnikuuvunga Englandiminngaanneersoq. Nunarsuarmi nukittuneqqusaateqataasartoq elleveriarluni peqataanikoq. Ukiut sisamaanngikkunik tallimat sungiusarnikuuvunga taassuma qaammatikkaarlugit aamma taamatut programmiliuttarlugu. Attavigeriaannaasarpara soorlu aamma tassami Aqqalu aamma sianerfigisarpara paasinialaarlugu qanoq ingerlanersoq. Massakkut attaveqatigiinneq ajornannginnermik taanna immaqa allaaneruallaanngilaq, taamaallaat taakkua sanileriilluni sungiusarnermi aamma pisinnaasat siunnersuinerit pitsaanerussagaluarput, kisianni uani Incentikkut attaveqarneq ajornanngingaarmat massakkut ajoqutissartaqanngitsutut uanga isigivara. Tassa ilumut attaveqarneq taama ajornanngitsigilerpoq, atagu inuttaa piareeriarmat attaveqarfigilaariartigu. Hallo, Aqqalu. Hej. Siullermik pilluarit. Qujanaq. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu inuusuttuaqqani nukittuneqqusaannermi nummer 3-nngorlutit bronzennannermi, bronzennapputit, 16-iinnarnik ukioqarputit, qanorippa taama angusaqarluni? Ja, misigisaq nuanneq. Oqaluttuarillualaarsinnaaviuk? Ja, siullermik pissaanikuuvunga unammisassanni, tassami takunikuunnginnakkit kisimi assiinnaatigut takusarlugit pissangassutigerujussuarnikuuvunga. Kikkunuku unammigit? Nunarsuarminngaanniit aggerput tassami assigiinngitsuninngaanniit. Ila uani ajugaasut taagorneqarnerini qummut normumik kingullerpaaminngaanniit qummut taagorneqarnerini tusarliunneqaqattaalermata. Qanorippit tassani? Tassa siusinaalaaraluaratsigu utaqqikataleraluarnikuuvugut pissaganermut. Taava qummut taaguilernerani aatsaat pissangatsinnikuuvugut atorfinut pimmata sakkortorujummik. Aa. Uku aperilaariarlugit Aalanni illit aamma malinnaasimassaatit. Qanorippa taamatut kikkut qassinngornersut taagorusaarnerini? Pissanganartorujussuuvoq uani pointit takusinnaannginnatsigit ila katiternerani. Taava qanoq tulleriiaqqissaarnerat taaguilermata apuutigiartorlutik sulilu Aqqalu taaneqarnata pissanganaq ingasatsikkiartorluni, naa. Taanna assut nuannerpoq. Ilinnummi. Assorujussuaq nuannariallannarpoq ingammik podiamut qaqinera taanna. Ilimagipajaareernikuuara tassami ukua pisinnaasai malillugit qaffasikkamik. Imatut aamma tupanngilanga podiamut pimmat. 16-iinnarnik ukioqaraluarpoq, 19-illu ukiullu tungaanut unammineq ingerlanneqarluni. Kisianni nuannaatannaqaaq assorujussuaq podiamut pimmat. Aqqalu illimmi nammineerlutit angusarnut qanormita misigivit? Ja, nassuiarumiaraatsilaarpara angusara tassami. Uannut nuannertuvoq, nummer 3. Taava tassa kingullertut Inissittumiit qullariartortillugu taagorpaat, atit kinguleruttut pingasuinnanngormata, tassa kinguleruttunut ilaavutit. Taanna qanoq immaqa eqqaamasaqarfigissaviuk? Ja. Taanna nassuiaruminaatsilaarpara taakkununnga ilanngunnera tassa. Uanga ilimagipajaareernikuuakka uterfigisinnaallunga. Taakkumi unammisatit qanorippat? Ja, nukittupput tassami. Qanoq taasassaanga. Aa. Kimmi eqqaavaa tassa qaammatit kingulliit pingasut ilinnut siunnersortaasimalluni sungiusaasarluni. Illit nammineerlutit sungiusarnitit qanga aallartippigit? Soo, uunga unamminissap tungaanut? Ja. Ja, tassani qaammataanna periarfissarinikuuara paasinerani unammiffissaq. Taava tassanngaanniit pinerulerpakka unammissutissat, ilai maani piginnginnamikkit, taava Danmarkimi ima sinneri trænerpakka tassani. Pinikuunngisakka misilittarlugit. Aa. Tassa Kimmip ungasiani sungiusarnikuuaatit, taamatut qanimut sungiusaasoqarnani qanorippa ilinnut? Ja, ajunngilaq. Iluartorujussuuvoq uannut. Aa. Taamatuguna sungiusaasarneq qanoq pingaaruteqartigisoq soorlu Aqqalummut? Una paasilaassavara soorlu una imminut piumaffigineq, taavalu qanoq selvdisciplin. Aqqaluk, taavalu Kimmilu, allamik sungiusaqatissaqanngillat ilaannikkut namminersornermut tassani imminut piumaffigerujussuarneq, taavalu qanoq takutitserusussuneq, ajugarusussuneq tassani ataqqinartorujussuuvoq, qanoq imminut piumaffigaanni taamani angusarissaarlunilu assut torrak ingasak. Peqqutigalugu soorlu Aqqaluk assersuutigalugu Kimmi assersuutigalugu uanga inorpara sungiusaqatigisinnaanngilara, killeqartigisinnaanngilara, taamatumik ingerlaffinni nammineq piumassutsini taavalu qanoruna selvtillid ullaakkut sungiusariartarluni taamannak nerisatigut sungiusarnissat assigiinngitsut disciplinerpassuit taakkua imminut piumaffigineq takutitserusunnermut. Taanna inuit tassami naluusappaat tunuatoqaraa qanoq assorornartigisoq taavalu kisimiilluni. Taanna unammillernarnerpara kisianni angusarissaartarluni taamanna torrattorujussuuvoq. Una sungiusaasoqarneq eqqarsaatigalugu ullormut programmimi ersereertarnera taanna suut trænertussaanerlugit iluartarpoq. Allaat soorlu sungiusariarpunga nalullugu sussanerlunga aajukua naammassisassakka mobilimik takoriaannaallugit. Taannartaa oqilisaataasorujussuusarpoq assorujuk uanga misilittakkanni taamaappoq. Soorlu niaqorluutigisariaqanngilara suut nammineq aaqqissussanerlugit allap suliarinikuuaa kivitassakka suujumaarnertut sungiusaatit suut sungiusagassarinerlugit. Taannartaa assorujuk oqilisaataasarpoq. Aqqalu imaattoq, unammeqataanissannut tassa piareersarlutit aallartikkavit pinngitsoornani aamma inuunerni allannguisimassaatit periutsini nerisani arlaannilluunniit taakku oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ja, aallartikkakku nerigaatsiarpoq tassami. Oqimaalisapallalaarnikuuvunga aamma. Taassuma tungaanut. Aa, sunik nerisarpit? Assigiinngitsut. Danmarkimiikkatta KJ-mi ilinniartallit angalanikuugatta. Taava nerisagut tassami kaloriakkaaginnaagamik tamakkuninnga nerillattaanermatta taakkuulluta. Illimmi nammineq toqqaassagaangavit nerisassanik suut nererusunnerusarpigit una sungiusarnissannut eqqarsaatigalugu? Eqqaalaassuara ataatsimut ingerlaqatigiikkatta tassami. Neriniartarfiit toqqagaat taanna ornittarlutigu. Assigiinnaat ajorput. Kimmi aamma illit nerisat tungaatigut eqqartuingaatsiarputit, illit sutortarpit? Strongman timersuutip iluani nerisassat annertoorujussuit pisariaqarput aamma taanna soorlu akisoorujussuusinnaasarpoq aamma. Tassani soorlu uanga annertunerpaartai soorlu manniit, riisit, steakit, umimmaat, tuttut, assigiinngitsut tamakkua nerisariniartarpakka soorlu riiseqarluartillugit, ilaanni aamma riisit siallugit, soorlu orsoqartillugit. Kalorianik katersilluarnissaq tassani pingaaruteqangaatsiartarpoq timi immersorluaqqaarlugu sungiusartarneq taanna ingerlallugu. Aamma soorunami hydrererluarnissaq taanna aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq. Kalaallit Minuutigummi taamatut nukkassartartuulluni qanoq ippat? Iluartorujussuusarpoq, malunnartarpoq aamma minguinnerusut. Ingammik ukua qassimimaajuna. Oqimaallisaqqaalerama 2018 missaani umimmangaatsiarnikuulluta taakkua assorujussuaq nerigakkit. Nukkakkiartupiloorninni aamma peqqutaaqataangaatsiarput taakkua iluarnerusutut misiginartarpoq, timimut minguinnerusutut aamma misiginartarpoq. Kisianni taama nerisaqartigitilluta sunaluunniit pajaaq nerisinnaapajaarparput tassani oqimaallisarnerup iluani. Ullormut qanoq annertutigisumik nerisarpit taava? Kaloriat kisissagukkit immaqa taamanikkut uani nunarsuarmi nukittuneqqusaannerup tungaanut immaqa 8000, 6000 kaloriat tungaanut nerisarpakka ullormut. Soorlu immaqa umimmak steak qassit assersuutigiinnarlugu? Annertungaatsialaartarpoq taakku ullormut, ullaakkut taamanikkut soorlu manniit qulit riisilerlugit, scramblerlugit, taava qulit missaanni proteinitooruma aamma ulloqeqqani nereqqikkuma taava sungiusariartarpunga. Sungiusareeruma proteinitooruma unnukkut aamma neriguma. Nerilluariarlunga tassani, taava aamma innannginninni nerigaatsiartarlunga tassani. Kakkaak. Ullormut umimmaat affaa. Ilissimi tassa nukkassartarfiuteqarputit. Illit qanoq tamakku tapersersortarpit? Uani tassa qanoruna, Kimmil assammeqatiginikuugat 17-imi takuniarlugu qanoq Kalaallit Nunaanni siullerpaasumik unammersuartitsigatta. Taava tassani Savalimmiunukaqqaarpugut tassani misilittaajartorluta, alakkaajartorluta, aamma ilikkarfigisinnaassagut qanoq unammisseriaatsit atorsinnaassagut maani Kalaallit Nunaanni. Ilikkarfigisorujussuuvoq ukua unammiarnerit tamaasa, qanoruna Savalimmiunut, Sverigemut, Tuluit Nunaannut, USA-mut, assigiinngitsunik tassani ilikkarfigisorujussuusarput qanoq sungiusariaatsit assigiinngitsullu aamma atortut, soorpiaat atortut iluartut, taava unammissutinik akuerisaanikut atussallugit. Taava massakkut fitnessimi tamaviaasa pigaagut. Tassuunatigut malinnaaqataasinnaalluta taava silarsuarmi, nunarsuarmioqatitsinnut sanilliussinnaanngorluta ilaa. Taava fitness tapersersuingaatsiarnikorujussuuvugut, peqqutigalugu aamma immitsinnut nittarsaratta, aamma fitness imminut nittarsaatigalugu kisianni aamma nunarput sassartillugu nittarsaqatigalugu. Angusarissaartaramik ilaa uku kalaallit siunissarsuit nakuarsuit. Taamaalluni nuannersiartuinnaavikkami angusarissaarneq tullia, angusarissaarneq tullia. Taamani taava pininnaq tanngassimariartuinnaq kiisa tussinnaajunnaarluta ingerlasaraluarpugut. Aqqalummut-una una aamma apeqqutigilaarusullugu tassa Kimmip eqqaamagu tapersersorteqqarnissaq assut pingaaruteqartoq. Aqqalu illit qanoq tapersersorneqarpit? Tassa angajoqqaanni tapersersorneqartorujuugatta trænertaleqqaarninninngaanniit. Anaananniillu ataatanniillu assut taakkua qujasutissaqarfigigakka tapersersuinerat. Taakku saniatigut aamma allanik qanoq tapersersorneqarpit? Ja. Assigiinngitsorpassuarnik trænertartunik aamma tassami strongmanertartunik tapersersorneqartarpunga. Tassami aperilaarsinnaasarpakka suna suuma inninneruga. Taava tassuunartaatigut iluartorujussuusarpoq. Aap, Kimmi ilassutissaqarputit. Nå, tassani soorlu tapersersorneqarnerup ataani ukua tapiisartut, angalalissamik tapiisartut, atisanik tapiisartut, nerisassanik tapiisartut, taakkua iluaqutaasorujussuusarput, eqqasuuteqarnannginnerujussuusarput sungiusarneq kisianni fokuseqarfigisussaallugu ilaa nunarsuarmi nukittuneqqusaannissap tungaanut ingerlalluni taannaannaavissuaq pinartorujuuvoq inuuneq ataasiinnaasorujuulluni kiserliornartorujussuusinnaasarluni taava tamakkua tapersersortit ingammik soorlu aningaasaliisartut, atisanik imaattortartut assorujussuaq uanga oqilisaatigisarpakka. Aamma neriuppunga timersuummik uani allat peqataasartut aamma taamatut tapersersorneqartarumaartut. Tassami aamma saniatigut suliffeqarputit ilaa. Suu, saniatigut. Fuldtidimi aamma suliffeqarpunga suu. Saniatigullu aamma trænerniarlutit. Suu, qujanartumik uanga suliffiga døgni suleriarlunga ullut arlallit freertarama. Taanna uannut tulluartorujussuuvoq massakkut. Meeqqallu 12 ilaa. Aqqalummut-una aamma apeqqutigilaarusullugu Aqqalu 16-iinnarnik ukioqarputit. Una nukkassartarneq ataatsimut isigalugu qanga aallartivinnikuuiuk, aallartinnikuuiuk? 14-iliisussaallunga aallartikkaluarnikuuvunga. Soqutigivallaannginnakku. 13-iliisussaallunga agunarpoq. Aallartikkaluarnikuuvunga soqutigivallaarnagu. Taava taama unitsinnikuugaanga avaassanasoraluunga tassami. Soorlu tassami. Taava aatsaat nammineq. Aatsaat 14-iliisussaallunga nammineq aallartikkusulerama aallartinnikuuvunga ingerlatiinnaavillugulu. Aqqalu kingullertut, siunissamummita nukkassartarnerup silarsuaani periarfissamik una massakkut angusaq qanoq ammaassiva? Ja, tassa uannut ammaassisorujuugami januaarimi Qallunaat Nunaanni aggersagaluarpara kisianni atuartussaagama taassuma nalaani. Taavalu avannaata kiassartuartussaalluni. Qanoq takorluugaqarpimmi? Ja, tassa ilaaqqikkusussinnaavunga tassa strongmanertut. Aap. Aamma tassa maani Nuummi aasaru pilersaarutaasoq ukunani paasivara maani unammisoqarumaartoq. Peqataassamaarpit? Tassa ajunngeriarutta peqataassavara. Aqqalu Lukassen, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagatsigit, nukkassarluarinalu. Ja, qujanaq. Massakkut Aqqalu siunissaa isigissagaanni qanoq ippa? Uani, ila, nunarsuaq nummer 3 inuusuttuaqqat inukarlersaalluni. Taanna qanoruna periarfissanik ulikkaarpoq, soorunami seniorinik allaanerusussaavoq, kisianni ineriartornera massakkut una angusassaq neriullugulu aamma qanoq ataavartumik ingerlatiinnassagaa, killeqanngilaq taava qanoruna unammiarnissamut, una takutitseqattaaruni matut ammartarpoq, soorlu Kimi taamaaliorpoq, Kim ajugaallattaalaariarmat matut assigiinngitsut kiisa qaaqqusaasalerluta, taamani pineqalerluta. Ingerlarsuarmi taamannak, taava, ja, 16-iinnarnik siuliani suli nakkanngillat. Taava nukittoorujussuanngussaaq ingasanngitsumik. Aamma una eqqaaqqillugu nunarsuarmi nummer 3. Ja. Ila, ingasalaarpaat. Suu. Taakkua imaat neriunnarput ukua kalaaleqatigut aamma siuariartupiloorput, aallaqqaammut uanga appakaateqqaarama nunarsuarmut kiserliornartorujussuusinnaasarami imatut unammilleqateqarnissaq killeqartorujussuusinnaasarluni, taava soorlu isiginnaaginnarlugit uanga internetsikkut tassami. Imminut nallersuunniarsarisarnikuuvunga ukununnga nuannaartorisannut. Taavalu tassami sakkortuumik sungiusarninni upperineranilu tamakkua angutiternikuuakka ukua nuannaartorisakka unammillertalerlugit naggataatigut. Tassa apeqqut kingulleq. Ila tassa. Nukkassartarnerup silarsuaani. Ila una aamma nunarsuaq tamakkerlugu unamminikuuvoq, Aqqalu aamma taamaalioqqippoq. Kalaaliusugut, nukkassartartuutigut siunissaa eqqarsaatigalugu sumut ingerlavugut? Takuuk una, 56.000, 57, qassiunerpugut, ikittunnguuvugut, nunarsuarmiuteqatitsinnut sanilliulluta. Taamani sassarnerput, taava takutitsinerput, ingasannerorluunniit. Kisianni aamma una mumillu aap sapinngilagut, aamma taanna takutillugu taannaqqissaaq. Soorlu una aamma eqqaarpara aatsaannguaq unammersuartitsiniarpugut Nunatta Ullorsiornitsinni 21. juni, taava eqqarsaatigaarput Air Greenland suleqatigalugu. Taanna deadlift kaassassumik taasartagarput, taanna unammissutigalugu taava aamma DAS 8 kalillugu unammersuartitsiniarpugut mittarfeqarfimmi. Taava una mittarfittaarnikuugatta assersuutiginnaagallugu. Massakkut tikittalissapput unammiaqataallutik nunarsuarmioqatigut qanoq unammillissagamitigut taama taaginnarlugu ilaa. Periarfissanik ulikkaarpoq una mittarfissuit naammasseriarmat. Taavalu aamma periarfissinikuullugu toqqaannaq tikissinnaalerlutik aamma isiginnaariartunik assigiinngitsutigullu. Taamatut nunarput sassartissinnaavaa taamannak torrallallugu. Ukua una strongman qanoruna isiginnaartui. Bodybuilding qanga malinnaaffigineqartorujussuuvoq, kisianni anguneqarnikuuvoq massakkut strongman takorusunnerulerpaat, bodybuildinginngaanniit peqqutigalugu pissanganarneruvoq, nuannerneruvoq uani unammivikkamik, uani kusanarneqqusaannatik, kisianni uani unammillutik nukittullutik ilaa. Uku inequnarneqqusaakkamik, aajuku taava nakuunnequsaallutik. Taanna nakuuneq ajugaasarluni. Taanna nuannequtigigamiuk takutitsinerput tassuunaatigut. Taava una tassa misilittassaqarput, taava inuiaat ullorsiornerat torrallaruloorlugu, efteruloorlutik, fisteruloorlutik, assigiinngitsutigullu. Kimmi, tassa nalunngilarput aamma illit unammiarlutit ajoqusorujussuarnikuusutit. Aaqqilaassavara uani sungiusarnermi ajoqusornikuuvoq marsip 18-ianni ukiut marlunngussapput. Massa ukioq ataaseq affaq sinnilaarlugu qaangap ajoquserami tassani. Tassani nikuissinnaajunnaarpunga qaammatit marluk seeqqukka illut kittorarlutik singernerani pillugu. Tassanngaanniit uterniarsarinikuuvunga. Apeqquterpassuaqarnikuuvoq tassani uteqqikkumaarnerlunga uunga timersuummut. Qujanartumik siuariartorluarami tassani uani ukioq ataaseq affaannartoq, qujanartumik aamma dødløftimi soorlu kaassassumik taasartakkatsinni 400 kilo kiveqqeriikatappara tassani. Taava iluamik uteqqissinnaanera tassa aamma naatsorsuutigivara. Aasaru unammeqataassavit? Soorunami. Qaqugu tungaanut taamaassuit? Tassa naluara apeqqutaavoq, aamma apeqqutaavoq unammisitsisarneq aallunneqarluarpat uanga aamma perusunnerussuunga. Susoqanngippallaartillugu piumassuseq aamma milliartuleraluarpoq soorlu unamminngitsoorpugut ukioq manna. Taanna neriuutiginikuugaluarpara assut taavalu aamma tassami. Imatut ajoqusersuarnikuulluni uternissaq taanna motivationeqarfigersuataarnikuuara, Uteqqinniarput. Tassa uteqqinniassagama kisianni aasamut taanna soorunami neriuuteqarnarpoq aamma. Assut. Taanna timersuut, nukkassartarneq, unammisarneq. Ukiui killeqarpa? Naamik, aana aata Aqqaluk teenagerit ilaasinnaapput. Ukua inuusuttorujussuit nunarsuarmi soorlu nukittuneqqusaattartuni qassit 20-iinnarnik ukiullit peqataalertarput. Massakkut utoqqaanerpaapajaartoq soorlumi 58-inik ukioqartoq. Felix, ja. Mark Felix tassani. Taakkua assigiinngitsorujussuupput soorunami aamma timersortartut qanoq sukkatigisumik, sukkavallaamik soorlu uanga ineriartorama immaqa ajoquserpunga. Soorlu annikitsunnguamik ukiut tamaasa siuariartortartut amerlasuujupput soorlu immaqa ukiut 20 trænernikuullutik aatsaat angusarissaarujussuarlutik ilai ukiut ikittunnguit assigiinngitsorujussuuvoq tassani. Soorunami immikkoortitaartoq soorlu juniorit, seniorit, masterit, aana aata. Allan Juul kiisalu Kim Ujarak, qujanarujussuaq maanga pulaarlusi Aqqalu eqqartorlugulu ilissi timersuutisi saqqummiussinnaagassigukku. Ajunnginniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Nukittuunik pulaartoqareerama maanna qamuuna nukittunissamik aqqutissiuussisartumik pulaartoqartussanngorpunga. Tassami inoqarpoq qamuuna nukittunissaminnik siunnersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisartut. Taamatut misigisimasartunut aqqutissiuussillunilu siunnersuisartoq Inge Olsvig Brandt maani eqqartueqatigisussanngorpara. Inge Olsvig Brandt, tikilluarit. Qujanarujussuaq. Tassa illit namminersortuuvutit, ukiut affaq qaangiuppoq namminersortunngoravit Mindful Silami taallugu. Taanna siullermik ilisaritilaarsinnaaviuk? Ja, tassa ukiut ataaseq affarlu massakkut namminersortutut ingerlareerpunga. Mindful Sila, taanna atinassaarinikuuara mindfulnessertitsineq aallaavigalugu suliaqarneq aallartikkakku. Kisianni aamma uaniippoq, suliakka tassa assigiinngitsuupput, ilinniakkat assigiinngitsut aallaavigalugit, imminut naalaarnerulernissaq, imminut aqqutissiorsinnaaneq, taavalu allannguiniarnissamut aamma sakkussanik tuniorartinnermik aamma aallaaveqartunik. Taava ippassaanikkuusaannannguaq imaattoq aamma ilinniagara kingulleq. Tassa ilinniagara ataasiuvoq mindfulness, taavalu life mastery, master coaching, aqqalerparluni alloriarfiusussaq, taavalu aamma una kingulleq, professionel terapeutisk Miro facilitator, immaqa nutseraanni skyggeterapiimik taaneqarsinnaasoq. Taakku. Kalaallisut nassuiaatissartaqarpat taakku? Ja. Nassuiaatissaqartippakka. Tassa ilinniakkanik siunertaavoq inuk kinaluunniit oqaloqatiginerani soorlu. Assersuutigisinnaavarput, eqqumaffigisagut, eqqumaffiginngisagullu. Inuunitsinni pigilernikuusagut immaqa inuunitsinni assigiinngitsunik misilittakkat aallaavigalugit aqutsisunngorsinnaasarmata, arlaatigut soorlu uteqattaajaartumik, immitsinnut inissittoortarsinnaavugut qaangeruminaassinnaasunik, puullaaqinarsinnaasut. Imaassinnaavoq aamma inuunerup ingerlanerani aamma pisariaqartikkipput imminut ilisimanerulernissaq allannguinissaq aallaavigalugu ilaa manna siunertaralugu. Taava tassa sakkussat assigiinngitsorpassuit atorneqartarput ilinniakkanni. Taava taassuma saniatigut aamma tapertaasutut ilinniagaqarpunga tassa yin-yoga instruktøritut taavalu aamma yoga nidra, aamma aallaavilimmi aamma ilinniagaqarlunga. Taakkualu tamarmik tassa inuk tamakkiisumik ataatsimik isigalugu, suleriuseqarneq. aallaaviujuaannarpoq, tassa simitarneq anersaallu ataqatigiinnerat aallaavigineqartarluni. Soormita taamatut aallartinnissaq toqqarsimaviuk? Uanga siullermik immaqa ukiorpassuit matuma siorna nammineeqqissaarlunga misigisakka aamma oqippallaanngitsut aqqusaarnikuusakka aallaavigalugit, PTSD-ernikuuvunga sakkortoorujussuarmik, ima inuuninni immaqa ukiut arfineq-marluk aqutsisuunikuulluni ukiut kingulliit taakkua marluk. Taamatut nalaataqarnanni agorafobeernikuullunga, tassa imaappoq namminerlungaluunniit angerlarsimaffik qimallugu eqqaavilluunniit ingikkiartorsinnaajunnaarnikuullugu. Taava taamanikkut tassa aalajangernikuugama alternativ medicin imaluunniit alternativimik katsorsarneqarneq, ja, aallaavigalugu, qanoruna imminut suliariniarlunga, taava Danmarkiliarnikuuvoq. Tassanngaanniit iisartagartunngiivillunga. Taamanikkut tassa imaattoq misilittakkakka tassani imaattoq katsorsarfinni imaluunniit inuttut ineriartornissamut ilinniarfinni tassani soorlu afspændingspædagogik, pædagogik atorneqartorujussuusoq, paasigakku qanoq iluaqutissartaqartiginersoq. Taavalu aamma inuunerup ingerlanerani aamma uterfigiuaannarlugit taakkua sakkut assigiinngitsut massakkut atukkakka. Tassa uannut iluaqutaasarmata aamma sullissininni aamma takusinnaasarlugu qanoq pitsaatigisut. Taamaattumik tassa aalajangernikuuvunga, aamma inoqateqaratta pisariaqartitsisunik soorlu sakkussaminnik pisariaqartitsisunik. Taavalu aamma aqqutissiorneqarnissaminik, ilitsersorneqarnissaminillu aamma pisariaqartitsisunik. Suu. Taakku itisilerluarlugit tikikkumaarpagut. Kisianni tassa massakkut juulli qaammataanut pereerpugut, aamma inoqarpoq juulli qaammataanut uippakajaalertartunik. Soormitaava taamaattoqartoq? Tassa juulli imminermini uippakajaarfiunngilaq, kisianni juulleriartornissaani imaat piumasaqaatit assigiinngitsut takkukkaangata taava immaqa sulerulornerup qasoqqaneq ukioq naajartorpoq, silatarsisalerpoq, tamatta qasoqqavugut, taava qilanaartuutissat assigiinngitsut takkunneranni piumasaqaatit aamma amerlatsittaramik. Soorlu assersuutigiinnarlugu meerartaqaraanni atuarfimmi pisussarpassuit, suliffimmi pisussat, sumi tamaani pisussarpassuit, pikialaarnerit assigiinngitsorpassuit tamatta arlaatigut peqataaffiginiartarpagut. Kisianni aamma juulleriartorneq ilaatigoriarlugu aamma inunnut sakkortoorujussuusinnaasarpoq, misigissutsit tungaatigut, kiserliorneq, piffissami amikkittoorneq, aningaasat tungaatigut amikkittoorneq, aamma sunniuteqartarpoq tamatsinnut arlaatigut. Soorlu tamakkorpassuit nalaakkaangatsigit taava uippakajaarnermut qanittuararsuarmik inissittarpugut. Immaqalu aamma pingaarnersiuinngikkaangatta, juulleriartornerup nalaani pingaarnersiuinngikkaangatta, piffissaq qanoq atussanerlugu, immaqa aamma ilaqutariit iluanni eqqartorsimanngikkutsigu soorlu suna naatsorsuutigivarput, qanoq isumaqatigiissuugut. Aamma ilaasa aamma naameernissaq soorlu ilikkarneq ajoramikku. Naameernissaq aamma paasissallugu, aamma naameernissaq aamma ajoquteqanngilaq, imminut paarinissaq pingaarnerpaajugami. Taamaattumik tassa taakkua immaqa ulluinnarni sulinerup saniatigut piumasaqaatit annertusineri, naatsorsuutigineqarneq, immaqalu aamma naatsorsuutigisaqarneq nammineq imaattoq kivissinnaanngisanik, tassa taakkua immaqa annertunerusumik inummut uippakajaartitsisinnaasarput. Soorlu suut, suni naatsorsuuteqarneq immaqa assersuut? Soorlu imaassinnaavoq meerartaqarutta kissaateqartut soorlu akisoorujussuarnik akissaqartinngisatsinnik. Meerartagut aamma ilinniartinnikuusarput, tassa meerartatsinnut aamma nalinginnaasorujussuusarpoq taanna soorlu piumasaqarneq. Taanna aamma imminermini ajoquteqanngilaq, kisianni aamma tulluussanngikkaanni inuunermi atugarisanik tulluussanngikkaanni taava taanna ajuusaarneq, amikkittutut misigineq, immaqa aamma kanngusunnermik pilersitsisinnaaneq. Tamakkorpassuit tassa sunniuteqartarput. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nalunnginnatsigu ukiut tamaaviisa juullertussaq. Aamma immaqa piffissaq sioqqullugu aamma isumaqatigiissuteqareersinnaalluni juulliuna qanoq, juulli qanoq ittoq uagut atussavarput. Soorlu uagut assersuutigiinnarlugu uagut ulapittorujussuugatta ukiut kingulliit assut. Uagut isumaqatiginikuuvugut ukioq manna TV-kkut naalagiarumaarpugut piffissaqarutta ornigulluta oqaluffimmut, kisianni aamma angerlarsimaffitsinni ukua ileqqunnguussimasut uagut meeraanitsinninngaanniit nassatagut, piffissaq imaassinnaavoq nerissaagut, uku nerissavagut, imaasiussaagut, orpiliassaagut, taakkulu tamaavisa soorlu malinngikkaluarlugit ilaqutariittut katerisimaarnissaq pisariaqartinnerpaajugatsigu. Tassa aalajangernikuuvugut ukioq manna pyjamasseqarluta juullisiorniarluta qasuerseerluta immitsinnut qanilaarluta. Naamik uippakajaartoq. Uippakajaartoqassanngivippoq. Taannaana uippakajaarneq qanoruna iliortoqarsinnaasut uippakajaannginnissaa anguniarlugu? Ja, siullermik immaqa taanna tikippallaartinnagu nassuiaatigilaarsinnaavara sooq mindfulness pingaaruteqartiginersoq. Tassa inuit tamatta ullormut eqqarsaatigut amerlasoorujussuusarput, misissuinerit assigiinngitsut tassa takutippaat inuk ullormut eqqarsaataa immaqa 60.000 missaaniissinnaasut, imaluunniit 70.000 missaaniissinnaasut. Taakkualu inuunerup ingerlanerani tassa atoqattaaginnaavillutik, uteqattaaginnavittuullutik. Eqqarsaatigut tassa annertunerusumik allanngoriartorneq ajorput imminut eqqumaffiginngikkutta. Eqqarsaatigut annertoorujussuarmik timitsinnut sunniuteqarsinnaapput. Taava aamma soorlu uummatitta ullormut kassunnera aamma eqqarsaatigissagutsigu, eqqarsaatiginngisaq tassaavoq inuup ullormut 24 timer ingerlanerani uummataa 100.000-eriarluni kassuttarpoq. Tassa timerput sulisorujussuuvoq. Suut tamarmik timitsinnut ataqatigiipput. Anersaartornigut, eqqarsaatigut, tamarmik sunniuteqartarput. Taavalu aamma timitta, timerput qiviarutsigu tassa nervesystem imaattoq. Sianiutigut aamma qiviassagutsigu taaneqartarpoq qallunaatut sympatisk nervesystem, taavalu aamma parasympatisk nervesystem. Sympatiskimiittarpugut tassa uippakajaaraangatta imaluunniit qasukkarsinnaanngikkaangatta qimaariarnissamut arlaannulluunniit imminut illersornissamut taanna atuuttorujussuugami. Imminimmerni ajoquteqanngilaq. Kisianni uani uunga qasukkarsinnaanngikkutta parasympatiskimik nervesystemitsinnut pilluta. Taava immitsinnut artukkissaagut. Aamma assersuutigisinnaavara soorlu timitsinniittoq pinnevævimik qallunaatut taaneqartarpoq, nalunngilara kalaallisut ipermik taaneqartartoq. Uanga eqqarsaatigisarnikuuvoq qanoq nassuiaatigissanerlugu. Kisianni takorlooriarutsigu Aasiaat qassutaat. Aasiaat qassutaat kusanartorujussuusinnaasarput. Taavalu aamma Aasiaat malugisinnaasarpaa qassut timinut arlaannik pisoqaraangat. Aamma piffissap ingerlanerani asiujartortarput soorlu qerattarlutik, aseroriartorlutik. Uagut timerput aamma taamaappoq. Pinnevæveqarpugut, imaappoq inimut arlaannik iserutta. Taanna ipeq siullerpaajulluni, timitsinnut, qarasatsinnulluunniit suli anngunnani, timitsinnut inissereertarpaa imaattoq, paasissutissat, timitta paasissutissanik tigoreertarpai. Taava tassanngaanniit tassa aaqqissuisarpoq imminut, massakkut sussaagut qanoq misigissaanga ilaalu ilanngullugit. Taanna immikkut aamma paarinngikkutsigit soorlu teknik assigiinngitsut atorlugit. Taava oqartarpugut soorlu sivisuumik uippakajaarsimagutta timerput kortisoleqartorujussuulluni, stresshormoneqarluni. Taava timerput soorlu qerattarsinnaavoq, qerattartitsisinnaavoq, taanna ipeq qerattarsinnaavoq, taamaasillunilu immaqa nappaatit assigiinngitsut uagutsinnut qanittuaranngorsinnaallutik. Soorlu inflammation aamma eqqartortarpagut, anniaatit, gigtit ilaalu ilanngullugit. Taakkua aamma tassa sunnerneqartarput. Taava aamma anersaartornerput iluamik aqussinnaajunnaaraangatsigu aamma tassa ingerlaannaavissuaq timerput sulisarpoq, qaratsatsinnik oqariartuuteqartarpoq. Tassa qimaasariaqarputit, imminut illersortariaqarputit, sukkasoorujussuarmik periuseqarsinnaanissaq taanna anguniarlugu tassa timitsinnut taakkua hormonit assigiinngitsut ingerlaartarput. Taamatut ingerlaannaleraangatta imminut qasuterujussuartarpugut. Taamaattumik tassa anersaartorneq iluamik teknik assigiinngitsorpassuugami aamma tassani. Anersaartorneq aqqutigalugu timerput qasukkartissinnaavarput. Eqqarsaatigut aamma anersaartornerit immaqa teknik arlallit atorlugit eqqarsaatigut ingerlaaginnaavisut uniffeqaratik unnuakkut eqqumatitsisut ilaalu ilanngullugit aamma eqqissisarsinnaavagut. Taamaattumik eqqartukkat soqutiginaq. Misilissinnaavarput. Ilaana, maanngalerama assut eqqarsaatigiusorujussuuara juulleriartornerata nalaani taakkua. Juulleriartornerata nalaani aamma eqqarsaaterpassuit pilersarami misigissutsillu assigiinngitsumik. Taamaattumik uanga issiaqatigissagukkit mindfulnessertitsillungalu taava kissaatigissavara taanna iluamik issiavimmi inissinnissaq isikkat natermik inissilluarlugit. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq aamma qiterput soorlu nallorissillugu. Nallorissigaangatsigu taava aamma tuiup qasukkarnerusinnaasaramik puattalu aamma sulinissaanut aminnut inissaqartitsinerulluta. Ima una imanna peqingalluta issiagutta immitsinnut aamma naalliutsittussaagatta. Kisianni pingaaruteqarpoq iluamik inissinnissaq. Taava aamma oqartarpugut soorlu illit stresserlutit uanniikkuit. Aamma massakkut imminut naalaarnissaq sammisussaagatsigu pisariaqartittarpara oqassallunga inimanna najuuffigisarput maluginiaqqaassavaa sumiippit. Nalunngereerniassagakku, nikittoqarsinnaavoq, nipeqarsinnaavoq, tupannarsinnaapput, ungasissuminngaanniit nipit, imaluunniit qanittuminngaanniit nipit, tamarmik sunniuteqartarput. Taava aamma pingaaruteqartorujussuuvoq tassani ingikkaanni imminut soorlu tulaaviginissaq, imminut malugilaarluni. Qanorluunniit immaqa ajornartigigaluarpat imminut tulaaviginissaq, iluarisamik inissinnissaq, timi qasukkarnissaa, aamma oqarfigisinnaasarpakka pisariaqartikkukku, seqornersinnaavutit. Aamma imaassinnaavoq ima stressertigisut sequnngeqqanissalluunniit saperlugu. Kisianni taava isitit qasukkartillugit arlaanni isigisaqarlutit, qasukkarlutit. Pingaarnerpaajuvoq una imminut tulaaviginissaq. Taava tassa ullumikkut aalajangerpara una anersaartoriaaseq ujjayimik taaneqartartoq alutornartorujussuaq. Immaqa aamma uagut pinngortitatsinnut qanikkatta taanna ujjayi soorlu takorloorneqarsinnaavoq ingikkaanni qasukkarluni inissilluarluni takorloorlugu sissami aasakkut issiagaangatta imaluunniit ukiakkut issiagaangatta imaq isigisaratsigu soorlu sissamut qaqeriarsinnaalluni imeq taava arriitsunnguamik aamma uteqqittarluni. Taanna nipi tusaasarput qasukkarsaataasarpoq. Anersaartornitsinnilu aamma ujjayi soorlu sinililiivikkaangatta qannguingajaavilluta, toqqusaatsinninngaanniit sorlutsinnut nipi. Soorlu ilumut anersaaraangatta soorlu qannguingajaavilluni taava silammut silaannaq anisikkaangatsigu. Nipeqartillugu taava ilummut. Taakku anersaartorneri malillugit timi malinnaatillugu ingerlaannaavilluni taakkua timitsinni sunniuteqartarput qasukkartitsillutik eqqarsaatitsinnillu aamma soorlu unikaallatsitsisarlutik. Taava pisariaqartitsiffiup nalaani ingilluni sungiutaasinnguaq taanna atulaarlugu sissami taanna imi imarsuaq takorluuitigalugu avammut periarsinnarluni uteqqikkaangat. Taanna takorluuitigalugu anersaartornerput tassunga malinnaatillugu, nipilerlugu. Tassa ingerlaannaq sunniuteqassaaq. Taanna timitsinniittoq eqqissisaatissarput hormoneq, serotoninimik aamma taaneqarsinnaasoq taanna. Ingerlaannaq aamma erlavitsinninngaanniit timitsinnut siaruatsitsissaaq. Iluaq. Iluartorujussuuvoq, aamma siunnersuutigerusuppara, soorlu mindfulness eqqarsaatigalugu anersaartorluarnissaq kisianni aamma pisulaarnissaq, timi atornissaa, juulleriartornerup nalaani, issiaannarnani, silaannarissartarnissaq. Aamma imminut attaveqarfigaluni, immaqa assagut atorlugit uummatitta nalaat imaattoq. Uummatitta aamma sianissusaa aqqutigalugu imminut aamma qujaffigilaartarnissaq. eqqaalaarlugu inuunermiuk suut uanga pingaartitarigikka taavalu aamma eqqaallugu suut naleqartippakka, pingaartippakka. Taakku annikitsunnguugaluartulluunniit sutigut tamatigut iluaqutaasarput. Taamaattumik oqassaanga pingaaruteqartorujussuuvoq uuma attavigiuarnissaa aamma aneersaartorneq qasukkarsinnaanerlu. Tassa aamma eqqaariarakku assersuusiuppat sissaq ilaa. Tassa nunarput pinngortitaannangajavissuuvoq, kusanartorujussuuvoq. Nunarput qanoq atorluarnerusinnaavarput taamatut inuunermut tarnimullu eqqarsaatigalugu. Tassami pinngortitaruna uagut inuuffigigatsigut ilaannikkooriarlugu aamma tupinnaannartumik immaqa ulapippallaaleraangatta puigortaripput. Pinngortitamut nukii uagut aallerfigisinnaasagut annertoorujussuusinnaasut soorlu arlaannik misigissutsinni soorlu oqimaatsunik nassataqarsimatilluta aamma takorloorsinnaasarparput. Nunarsuup sunaluunniit oqimaatsorsiorfiginagu tigusinnaasarpaa. Pisunnitsinni iparaanissaq, pisunnitsinni iparaanissaq taanna suliarisinnaavarput tunniullugu. Pisariaqartittarparput ilaannikkooriarluta aamma oqarsinnaalluta nammatakka oqimaappallaaqaat taakku arlaannik uanga inissittariaqarpakka. Iliuuseqarneq taanna imminermini aamma sunniuteqartarpoq. Kisianni aamma pinngortitamiinneq timikkut tarnikkullu peqqissuunissamut aamma pingaaruteqartorujussuupput, timi atornerusarparput, anersaartornerusarparput, avatangiisigut, qalipaatit naamasagullu tamaviisa aamma aqqutigalugit immitsinnut assigiinngitsunut immersortaratta. Timerput tarnerpullu qanoq uku ataqatigiittut? Tassa taamatut oqaraangat timi tarneq anersaarlugu ataqatigiinnera taava soorunami tupinnanngitsumik aamma taamatut aperisoqartarpoq. Kisianni annikitsuarannguamik eqqaassagukku annertoorujussuarmik eqqartorneqarsinnaagami. Kisianni annikitsunnguamik eqqaassagukku uaniittorujussuuvoq soorlu isitta takusinnaanngisaat kisianni uummatitta malugisinnaasaat taanna. Tassa aamma tarnitsinni atassuteqartorujussuuvoq. Taava mediteernerit assigiinngitsut teknikki aamma atorlugit taanna sungiusarneqarsinnaavoq maluginiassallugu. Soorlu aatsaannguaq oqartunga uummaterput aamma nammineq immineqqissaaq aamma sianissuseqarpoq qarasatsinnut attuumassuteqartariaqanngitsumik. Kisianni uummatitsinni toqqortarpagut misigissutit assigiinngitsut nuannersut, nuanniitsut, alianartut allarpassuillu. Tassaniittorujussuusarlutillu. Taava aamma taanna oqartarpugut malugisaatigut assigiinngitsut naamasinnaanerit nerisagut, tusaasagut, isigisagut, malussaatigullu. Taassuma saniatigut aamma malussaateqarpugut uummatitsinninngaanniit aallaavilimmik. Taava taanna tassa nipaannerup anersaavaniinnitsinni anersaanissimaaraangatta malugisinnaasarparput attaveqarfipput. Upperisarsiornermut tunngassuteqanngilaq. Kisianni tamatta, tamaavitta inuit anersaaqarpugut pinngitsuunngivilluta. Taanna annertunerusumik eqqartorsinnaavara kisianni massakkut immaqa taanna assersuutiginnassavara. Isitta takusinnaanngisaat uummatitta takusinnaasarmassuk. Isiginnaartunut qanoq arlaannik siunnersuuteqarusussinnaavit? Siunnersuutigisinnaasannik aappi. Imminut. Juullilernerani immaqa taanna atorlualaarutsigu. Uanga isumaqarpunga taanna imminut piffissaqarfigisarnissaq aamma pingaaruteqartoq, imminut malugilaarnissaq, timi atulaarnissaa. Teknikki assigiinngitsorpassuit nassaarineqarsinnaasarput. Kisianni tassa pingaarnerpaajuvoq una pingaarnerpaatut uanga isigisarpara qujamasunneq inuunitsinni atuutileraangat. Eqqumaffiginerulersarpagut pingaartitagut. Soorlu unnukkut innarutta qujamasuutissagut eqqaasinnaavagut suuppat assigiinngitsorpassuusinnaapput. Taamaasilluta aamma immitsinnut ilisimanerulissaagut. Suunuku uanga imaattoq qujamasuutigigakka pingaartikkikka inuuninnilu aamma pingaartitarigikka. Aamma ullaakkut makikkaanni ingerlaannaavissuaq siniffimminngaanniit pissinnani ingerlaannaavik, ullormut soorlu taamannak pulapalluinnarnani ingilluni, ingilluni Aasiit una imminut sivikitsunnguamilluunniit sekundialunnguamilluunniit imminut najuutilaarneq. Imminut eqqaatilaarluni ullumikkut uanga maani najuuttussaavunga, sulisussaavunga. Imminut aamma inuuneq pingaartikkakku imminut pingaartippunga. Allanilluunniit aamma soorlu oqaasertaliisinnaavoq. Ulloq naallugu uanga imminut uani iluarusutsissaguma imminut eqqaamasariaqarpunga, immaqa anersaartornissara iluamik eqqaasariaqarpara. Imaluunniit aamma ullormut qungujunnissara aamma eqqaalaarnissaa taanna aamma pingaartillugu. Annikitsuararsuit taama annertoorujorujussuarmik sunniuteqartarput. Makivinnginnitsinni imaluunniit innaraangatta aamma qujalaarnissaq. Ingi Olsvig Brandt, qujanarujussuaq maanga pulaarlutit taamatut saqqummiivigisinnaagatsigut. Ja, qujanarujussuarlu uanga maanngarsi. Ajunnginniarna ingerlalluarniarnalu. Qujanarujussuaq. Taamaalilluta Illeq naammassivarput, Illeq sisamanngorpat aallakaatilerutsigu isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu. Sukkaq.